I hope and pray that you are all well and safe. Today I am doing a ounde for you. This is, I know Mauritian people love it a lot. It's a afternoon snack. We do it with semolina. So let me just show you the ingredients and how we proceed. Let's get cooking then. Ala nou bann ingredian. Lamwatie tas koko, enn tas greo, souji, de gro kwiyer a bous lapoud dile, enn kwiyer a bous diber, mo ena trwa ilayti la avek enn baton kanel. Mo ena de tas delo isi. Avek lamwatie tas disik, mem tas mo'nn servi partou, mem mezir tas, mo'nn fer tou mo travay. Aster, mo pou koumans montre zot kouma mo prepar li la. Mo pou griye mo greo. Mo pou sof li enn tipe, fer li sanz kouler. Zot pou trouve so parfin al bien, bien lwin. Sa pa vedir ki li'nn fini pare kan zot gagn parfin. Zot bizin met, fer de sort ki li pa brile. Les li lor ti dife. La, mo'nn fek mete, li ankor lor gro dife mem la. Mo pou diminie li la, kouma li koumans sofe. Mo pou met li lor ti dife mwayin. Kouma li sanz kouler, mo pou met lapoud dile la ladan. Mo pou sanz so resipian, parski lapoud dile griye tro, tro vit. Si li brile, li pa pou bon. Souji kan griye, santi sa parfin la al partou sa. Bien, bien lwin. Me sa ve pa dir ki li'nn fini pare. La, aster mo pou redwir mo dife, mo pou met li lor mwayin. Vwala, greo inn fini griye. Mo'nn met lapoud dile la, mo pou tir li deswit parski lapoud dile ena enn tandans griye tro vit. Mo'nn fini bes dife la net, me kanmem mo pou sanz sa karay la la. Sinon lapoud dile li brile vit. Mo pou met dan enn lot resipian la. Anmemtan, mo met mo delo bwi. Vwala, mo met mo layti, kanel dedan. Ek mo disik tou ladan mem la. Vwala, delo inn bwi. Aster mo pou vid li dan mo greo. Mo remet li dan mo karay isi. Vwala. Mo pou met li tigit par tigit. Li tro so sa. La, met tigit, tigit pou li pa fer plot. Met diber la, tanki ankor so. Bien melanz li. Kwi lor vites. Ti mama finn kwi. Li kapav tir so laiti, kanel, tousala. So laiti, kanel, zepis. Li finn fer so travay sa. Vwala. Li fini kwi. Aster, mo les li fre inpe. Lerla mo pou fer boul-boul, mo pou roul li dan koko. Vwala, aster mo pou fer boul-boul, mo pou tranp li dan koko. Mo fer enn ti boul, mo roul li dan koko. Se si sinp. Vwala. Tranp dan, fini fer enn ti boul, roul li dan sa koko rape la. Lontan, nou ti pe fer ek diri sa, lav diri, met sek, kraze, griye, kraze. Aster, nou fer greo, me ena diri an poud osi, selwi ki anvi fer avek diri. Vwala, nou kontign fer boul-boul ziska ki nou terminn tou. Ena dimoun pa kontan seki met koko. Tou depan. Seki kontan koko, fer lamwatie koko, lamwatie pa mete. Here it is, it's ready. Please give it a try and let me know. Bon appétit!